Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 21 tarík Novembor 2025, cúkkurbar. Duniya bórot asé dé tamám nosóli osóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar ekkán Ruáingga koumi zoruri topik, foóila hotá óiye dé, ze manúiccáye háyator mazé tuáñlla bóliyaré ek kodom ek kañí foijjonto nómare, manúic íballa tuñí hál nofaráiyo, murá nofaráiyo. Duniyair mazé kurbani diyar ekkán usól asé. Kurbani uánot de dé, ziyánor mazé kurbanir zorurot. Motolob, ziyánot zorurot no, faida no óibo, híyanor mazé tuñí kurbani diti diti tuñí foijjonto hótom ói giyói dé óileyo honó faida no faiba. Zendilla zurotor mazé tuñí serak dórai foór tuwódde óile tuáñr serakor tel beggúlun fúrai zaibói dé, mogor tuñí foór tuwai no faribá. Hétolla ze manúiccáye aman cántiré fosón goré, manúic íbaye larairé noforot goré, zongoré noforot goré. Motolob, larai zongor mazé fosón asé. Ze manúiccáye amanoré fosón goré, hé manúic íbaye arekbar bicí bicí fosón goré, yárfore ekkuare kurbani di fare. Hé zong híba azadir zong ówa foribó, é zong íba izzotor larai óiye dé óile, hé zong híba nizor koumiyot, nizor woton zomin, nizor basai rakíbolla ducmonor mukabalar mazé foran lou de dé, híbaré hoó dé kurbani. Motolob, aman cánti sóiya ókkolé óiti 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 eddúr bodoli zagói dé, zetúnor mazé nizor foran lou diya foré, hétúnor mazé foran lou dibolla bóliyaré honó forók noforé, di fare. Zendilla onorá añára Ruáingga koumor nojuwan ókkolé ehón ehón der. Arkanor mazé 9 Októbor 2016 lótiyaré uggúa Arkanor azadir inkilab foóila kodom Arkanottú hás gorí Mongdúttu uçí baade lótiyaré ehón lóti takriban 10-11 bosór óiye. 10-11 bosór iín endilla din no, ziín yar age nizor nizor háyatottú guzori giyé goi, biín noóile háñzoinna óiye, háñzoinna óile raitta óiye, héndilla honó zorurot sára háyat guzori zagói dé, héndilla noó. Kessú Ruáingga koume ehóno azadir tehrik yíanoré basai rakíbolla aró kurbani ókkol der. Motolob, tuñí ekkán kurbani diyó dé óile yíanoré basaibólla aró bicí kurbani diya foré. Zendilla duniyair mazé hókkan hoóiya bicí manúic asé, bec maincé hókkan hoibólla bóliyaré saá, mogor hókkan fúnoiya nai dé, fúnoiya hom dé. Zendilla ehón onorá añára Ruáinggar somajor mazé hókkan fúnoinna nai dé, ar fúnile manaiyó foré, hoóinna bicí asé. Ehón zodi tuñí niyoliyaré 100 maincóttu fusár ló dé óile, Arkan faiti Ruáingga koumottú ki gorá foribó hén hoói sówal goré dé óile, beggúlune juab dibó dé, foran diya foribó, lou diya foribó, hámaha nizor hók nizottú Mog Bormattú hók hári luwa foribó hén hoói 80-90% maincé hókkan hoibó. Mogor fúnoinna sirif 2% ya 5% asé dé. Hétolla hás gorí ze honó zagat ze honó maincólla taarif gorá foredde óile bicí manúic nizam mari táke. Mogor honíkolla burayi gorá foredde óile mati nofaré dé, ítattú yó awaz kúli zagói. Zendilla ehón onorá añára Ruáinggar somajor mazé mahól boinné. Onorá añára Ruáingga zati ehón endilla noforotor cókkot fori giyói dé, honíkka bálai goríbolla, ehésani goríbolla aiyédde óileyó híbaré cók hísafe sai. Uggúa maincóttu nizor izzotoré basaibálla bóliyaré bicí zorurotor thaim óde ektalafor wokto, ektalafor woktor mazé akhlakoré yad rakí faron, yadtú aró dhoóñr buddiwala ar ham nái. Zendilla ehón onorá añára Ruáinggar somajor mazé ehón endilla mahól boni giyé goi dé, ektelaf sára honó hotá nái, ektelaf sára honó ham nái. Híyan zendilla bála ham óibo goi, ar zendilla zorurot ham óibo goi, yárfore yó ektelaf hámaha ó. Somajor halot ehón aró endilla ói giyé goi dé, uggúa buzé dé maincóre kessú nobuzé dé héndilla thaitel di féle, uggúa nobuzé dé bekkún maincóre beggún zane dé héndilla mouka di féle, thaitel di féle. Motolob, ehón buzé maincé kessú nobuzér, bekkún maincé beggúlun buzér dé, héndilla mahól boni giyé goi. Ze koumor maacarar bútore boro ekkán borbadi aái zaibogói, hétunot mazé ekkán ciz zorur ehsas ó, hók hotá hoóiyaré ducmon banai féle, motolob hók hoódde híba beggúnor ducmon boni zagói. Hétolla tamam Ruáingga bái boinain beggúne héyal rakíba de, honókkán mukabelar mazé foijjó de óile, endila hók adde batelor, sóiyi adde gomor mukabelar mazé honíkka zodi ekkán tuáñre mozbut dolil diyé de óile, tuñí hétunor mazé tuáñr raiyoré bodoli félaibá. Motolob, tuáñi hoódde híanor hákikot tuáñttu bála gorí zana nái, héddur hoói nofaró. Ar zone hoiyé de hían mozbut dolille hoiyé de óile, hétunor mazé tuáñr rai ziyán accíl yíanoré bodoli félon, motolob mani lon, ar zone dolil di hoiyé de hían, yáttu aró bála amol somajor bútore arekkán nái. Duniyair ain kanun sirif hókmuttari azad koumolla, gulam koumolla bóliyaré behétor de, bonduk, fouc ar mozahab, óiya noiya fitna, yárfore afuwa hóbor, iín kafi zendilla. Inkilabor azadilla tinnán boro boro usól asé. Ekkán, tuáñr átor mazé bonduk aiccé de óile sobor zorur ano. Arekkán, hámica ducmonor hóbor rakó. Arekkán, nizor apna hásororé yó hámica nozor rakó. Hotá iín hoití bicí normal, héhon fúrai zagói, mogor iínor amol bicí. Zendilla onorá añára Ruáingga koumor somajor mazé ehón waaz, nosiyot, torbiyot ehón sirif ebadot goríbolla bóliyaré dedde, akhlakiyotolla bóliyaré noder. Zendilla híanolla bóliyaré ehón onorá añára Ruáingga koumor somajor nojuwan ókkol, somajor mahól, bod akhlaki, jaheli borbadir torof endilla tez goríyaré muúmikká boçídde zendilla. Uggúa koumor uore musibot perecani hámica golot gorónor zoriya aiyé de noó, tái tái golot maincór uore sóiyi goillé yó musibot aiyé zendilla. Ehón Ruáingga koumor bútore soledde híba azadir jong noó, ektilafor jong, monmanir jong. Zattú zendilla mone hoó héndilla gorón, ar honíkka híanoré nomanedde óile híballa bodda bodda fotuwa ókkol niyolon ar boro boro ilzam tuhumot ókkol doon. Ar zibáye misá hotá bateloré hók mainné híba zendilla komzur óibo goi, zendilla obus óibo goi, híbattu aró behétor koumor bútore honó manúic nái hén hoi fuáñti fuáñti fotuwa ar thaitel ar taarif ókkol fai zagói. Ehón zodi Ruáingga koumor somajor mazé tuáñra duk foódde, musibotot asóde, tuáñrar uore endilla zulum kiyólla soledde hén hoi honíkka sowal goredde óile, tuáñrar dukkór wojá ki hén hoi fusár lodde óile, maincé diyán juab de, ekkán zaheri de ar ekkán batini de. Motolob, batini ziyán cupai dilor bútore rakí de, híyan bicí hóraf ciz, ziyáne insánoré age boçíto node, híyan dilor mazé rakí de, dhore bore híyan zubanot nuane, mogor dilor mazé hala rakí de. Motolob, endilla parti ókkolor uore ók, maincór uore ók, mogor maincór muúntu solibálla bóliyaré hodún zorurot sára juab ókkol de, sirif mukóttu honó dhilla basibálla, hé híinolla bóliyaré Ruáingga koumor din bodin mahól hóraf ói zargói, ziín maincé óto nofar. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.